Jesus Christa isa mangini ng sabah mishala amo amalang mo longji na rozaro na pamiro iba ata dinya tapchila narapon kayang sena kechore sirang panalo ra apa mawajusong kayang kelunong tapchi talina kimachire Sangtam Baptist Central Dimapur ata dinya tapchi Good Friday anata lam bilong lang aku tiba atio tang kita nang tikilo exikan ayo kala lina ayora Assam apining se Nagarjan area in charge atapa and Theological 4 Bible Kinu Langrela Johan Tredaku Pagkilan Sangre mga i-hole Dr. Alem Asso.Pastor Haro atangka tang kita nang amalong na tingikyo ba nung tapsi dalile isa ni babika ate tapsi ako diba at siyo tang kita nang sigilo exikan isa ako nila ang kita nang mabano di kana ate tingile amasa ninang libawa sira pani mo atau kudi mo irjam akamati kingu wachona beka atamu wachona ipa Krista amasai mo ro irchiso chocholam wachira nating sire chenyang hipa nyangi hi iran male manda choba iran na rache choba iran na fora choba hi ngam naking choba chenyang hipa Kishiki Sipa Terenia number 112. Kishiki Sipa Terenia 112. Love
이런 유지 컴컴해서 이런 공기 꺼졌을 때 장소 나 아미네 이런 진정과 학습 장소서 아버정바 생애 이런 무대 그녀를 아티우바 까먹은 인당 고 니모 무크 이때 부수 이런 소프 담비다 나를 아멘. Jisuna adela lapcho tamko ba mate amasayu dikesono apina yocho I hole hatsala asike na ji mata ta katulicho achoza jisuna asike la tse manu changcho ko pesa tongcha droge ba api bela take jicho jisuna hatsa yongcho ko yocho hi tambe ko hatsa ba apu yalap sicho Akira ko ayuchira terang kamu macam. Jesu na kala cha hampe ko na ami sanong bekala lasting romo bekala Jesu na I hole ko na yoba hiba yunala chike ko na terang ba yunino hatsambaro ye isa tuzara ko na ki ko na terang ba ni seno Jesus be o Jesu na jobe ko hi ko na terang ba ni seno sana lasa tuzara ba ki tayade isa last like ba kids is at the time amwano ko na sira ba yung ba to like machine mo ko na Jesus very old so that I can be catch
Suzardina ki atazaza kuna tsarabani secho tsarabakya ani sechere suzardi tsarabana nerchiya ala mawacha Asia zinda chola Jesu Kristana ihole ko yocho Hatsa api limila ministry tikiya de yocho bama Galilila Makala Jerusalem la Makala Judea la api tsati kaba beka Siyura chiba bekama ta hiba ihole bata Kolkata zungla Kalacha api na ihole chobai Isana Rachide ihole bata pama ta Kalacha ihole bata alimila yutsa amalin katu ko hatsa naning dang ko ining dang Kalacha ashatrina hamke na lipa asanong bekala apina yochoba yukadulile hiba yuna ko ati chaba tuzardi ne ki chaba isane ki chaba chanya ro ko ne la tan kida na lang na pa kyo ne yade nashki jo choroba to know I atza tu samuchi na male ina tsira machi ni atza tu samuchi na male ta tsira bana tu kyang kina ininda akan jo lam tinde za nashiki du choromala tu anse machi sherbare isa pam na hatba za lam tina pam songire hila yusiata isa na Johan Shati Tharetoku makabakela Jesu na yocho ihole theological perspective theology yo isa deep study chartikne theologically are not defined saba I thirst is a kodetina hilata theologically defined sakala it's a fulfillment of the Old Testament ahi azinda chola choyo choba hatsa bata tike so choba dono hatsa ka tang chizana ahi azinda chola tranalile anyola hiba ihole ba hitato kala it shows that Jesus Christ is 100% human Christata nako ikyobala yuchiba shuta limi shuta la apisa chwe kona theological your definition la hatsa khatungunwe isana hatsa lamgena leno dahila chenya in a theologically isana defined tanubata in a mayrono ta anmalana spiritually he do your show he do your nyero bata in a chenya hila ake kyo chairono when sirang bana kode Adam and Eve edon bala creature hidade azinda chola yonalile azinda chola sirang bana it is good he kanang chale he chale ko yocho isana tena banguno sirang bana azinda chola it is very good katang chale bata azinda chola nana apamla sirang bana chale yo bala isana banguno tel ta kode tsirang bana ning ko ali tricho kode tsirang bana na ko I abikyo chola tricho kode tsirang bana Adam ko Eve tricho hidade tsirang bana it is good it's a chale hatsa chale kode tsirang bana nitsara abikyo chola atrira ko kingura tricho hidade tsirang bana it is very good Katango chale kona sirang bana approve sa shoba. So hiba limit sa atsahi sirang bana approve sa shoba ko. Kana chale kona approve sa shoba. Changela na ko I hila pam na lip kona sirang ba sinji hechi na maponi ya ba ita na triba ta sirang bana highly approve. It is very good. Ko changela na ko ira pam na libaya. Siramana kadang chale kona longlang china atsai ko yoba utility pamnalile ko chanyang sari hiba
Acha nipa isa chanya acha kudinya nyanya Good Friday nyanya abi mabanong hiba amabuku ke kamla makuke na titisina tsirang bagya aning si jona katwe hilapam na mapona yaro tsirang bana isa pam deja zale ko yoba yutsira amati ko tsirang bagya aning se jare ko hatsa yuchide tsirang bagya kanyare ko hatsa ba eden bala acha amati trigona abi mabanong ba abi sanji chinong ba trichoware Hatsuba atala trigona nade kamadio in the lamre hiba azinda jo kide tsirambana tsale go yode in the lamre there was no sickness atara maliko chano nizara akangla atsa ara chungcha family maliba trijo chano asaba maliko trijo chano namo na chadaba ichidaba maliko trigo chano makamaruba malamashiba Limishuza makamaruba mahamanguba maliko triko tano hatsana tu tsirambana tsale ko yoshowa mado ko hatsaba atsa tusa acho ara make kona atoche kadu triche kona hatsala tsirambana tsale ko yobachoba hatsaba atsala lirogo khali ko de Adam and Eve na yocho mangina amangi shitacho ina lungtire hidade isa akangla isa kukila hiba limila asba zero becho makamaru baru zero becho mahumangu baru zero becho malamashiba zero becho kanyanka shiba zero becho ko manase bar zero becho hatsaba shutsa makanyaba abam zero bede hiba hoba mi zero becho re a thirst hiba hoba mi zero becho ko hiba hoba za shutsani dang ki hoba chanong anno hoba chanong makamarula hoba chanong kanyangkashila hoba chanong hatsiri hoba hiza zero becho ko hatsaba zero chokuna limita isa matsi makuna liba limi kadu kyona kang becho ba isana hatsa ala salana micheno ko kode isana hoba thirst ko yona a water hiba thirst is a tuna is about thirst is a coin sano tuna hotam no it is the water kin do is a hoba is a hotam no mala no hode nana yang tsukan yang tsunge hetsaba hotam ba ko desa nana manguno I hoya de lao kadu tsucho yungcho kyacho kuna I hetsaba hoba za mangeli no I hode si lang dong ti jenge sala hatsba kutsina I hoya ba tsa ki hoya ba hila ko desa maniti ko no hila ko desa hotam na matsa se no hiba ho ba hila only a water kin du yung choku na du hotam no mala dunasa hiba ho ba hila quench matsa se no hatse ko ne ka hitsba kitsa hiba ki hitsa tu azinda chola likhala isana kode thina yose acha Yohan Maya arathare mayala yona nile a Samaritan woman hatsaba the well anya shirdade Chisuna abidiyocho the key the water that you gave me nana choba ki hila hasanala hono it will thirst once again but the water that I gave you will never thirst again ina choba ki hila ko desa na ko desa mohono ta nana choba ki hila hono chisuna yocho I'm the living water I akanki ko serna choba ki sa yoro aratsa ko desa mohono ko na yocho rutsa chanyang hila chisuna khalacha I hole ko yoba isana hibang ni china ro khala hiba hoba hitsa kinetu hotam sono ko eba kitsa sakola Jesu Christana yole I'm the living water I akanki ko Christa yoki Christa yo hatsabatsa nana ko ina mayung wodashi nana hatsabatsa ko desana yo hobatsa mangeli no ho tu hono ko hatsabatsa isana nicheno hibaki hitsa kadang significant in the Bible. The water is very significant in the Bible. Tu chanchona iba ki hitsa azinda chola kadang atong deo ko isana tingkala. Hiba ki yo atazaka tango pichina lile azinda chola. Ko hataba ki ataza pichibata isana ko denina. Kina ngizara manyishi tacho isana ngono. Kina ngizara
Zerang bago lang na rin nyam choice anong uno. Kode Israel Egypt limila na che kona. Kana limila waya de lang la tse de. Are ki hocho. Are hode. Are na mosa de. Are na complain sa show. They started to murmur against God and the leaders. Are ho ba kuna. Zerang ba de mosa de nyam nung tike chure. Ire tuwe ko iba rang mala hiro cho. Ire tuwe ko iba rang malung la hila. Ire hiro ko de chung sa soro. Ki ayong nung male. Kona adela. Arana mosa nyam na zerang ba nyam na. Hatsaba against. Complain against God. Zerang ba nyam na. Arana chonong tike cho. Hida de zerang ba na mosa de yo cho. Isa na kode na che cho. Ahi tare tangi. Ara taro layo na. Mosa de yo cho. Ay mosa. Nana na chatsa nana timasong ko hatsaba lungla nana ham struck on the rock nana lungla zaham ko hatsala kicherono ko hatsala kalongra ko nitsara abam hotam na yono ko lino ko siramana mosa ka instruction kadu chacho mosa na abiyo cha shepherd staff ta kamasu ko na hatsaba lungla hapcho hidade kicherocho arabam kalongra nitsara atam hotam na ki yongcho isana ngure Hatsikyo balata, sirang bana, mosa de instruction chakona, lungla habde, hatsiba lungla, lungrala, akung lung, hatsila kicharo chore, al, hatsiba kicharo, go hatsiba kilatan are hotam na yung na are rezi chikona, tali na Egypt limilana, charogo langla, hatsa hotam yung kona, tali na kana latsa, Arapam za tsedu tsena wachoba isana azinda chokuna kanang tizana ngure. Struck on the rock. Tsirang mana mosaka hatsaba instruction chokona longla tsa haprancho. Go hatsaba ara hon yabatsa ara hotam na yongcho. Nitsara tuma kalora dashimi hatsaba kitsa tangchina polona yongona anyichome ligona ara shingala ligona Arna kamatyo tsina wacho isana hipa yuke kuna isana matoza nguno. Hatsikyo ba is a number kidding balata isana number chapter 20 verse 7 to 12 la kode kiwana. Hatsila sa tali na Israel sa matoza hotucho hatsiba ahoba kuna araki shingala libak sano laungkarla shiki libak sano hatsila mo yung kang pe kwa Tali na Israel sa hotu hora to no hiba hoba hila kapi na ki balding katu makala potol katu leader katu yung chona na akang li ayung hatsabatsa na machasheno akang li ayung akang malicheno is every single day to survive akang li no ni nansa kitsa pekala mina second maku isa ki yono chatale hatsakyo bala sa Israel this tali hogo na hatsaba lungla tali na arna murmuring mosa nyam na Zirabanyam na murmuring against complaining. Sade. Zirabanam mosa de tali instruction to show. Ay mosa wang ko hatsaba kilata lunglata nana chong goryocho. Hila isano hatsala arapete lipa lungte tsa ki poche nong yong. Na. Zirabanam mosa de yocho. Hatsaba arapete lipa lungte tsa ki poche nong Yong. Speak on the rock. Gonna try to delay na. Speak on the rock. Isana ko de Exodus na chiba shadi thare thangi la ki khala. Zirang ban mosa de yosho struck on the rock. Lola za paprang jang ko yosho hidade ki charocho. Ta ko de kidding cho makya ara isana ko de tina thare thangi la na ki jo khala hasala yo ba za Hatsana de arade pede lipa lungte za ki poche nong yong. Speak on the rock. Lungte za yong cho bamara. Heda de mosana tiyo cho. Heda de mosana hiba lung cha za api shepherd staff. Hatsa keshe gona hila ki poche nong ba lung cha za mosana anyepi struck cha cho. He struck on the rock. Now. Abina he struck on the rock. Hida de kipo checho yongcho. But hibayo text la isa na kode tina. Mosana sirangba yocho mangicho. Siyura atona yore mosana lungla za kapi hapcho ba abina anyipi hapcho za
ki akacharo chwe anyi be hap choza abina hasla tsina ba nyam nang uchi choza abi kanala mazdu so chwe kona atong bi tsiure. But when you read hatsaba your text la detail is an album the kijo kala English Bible la yono yole speak on the rock long la tsa nana yong ki poche to yong re ta Exodus na che la chola la nana long la tsa ham ko yo choza mosana hap cho ki charo cho are yung cho ta tse na wode la na che cho shatila la long la tsa ham ko na mayo but speak on the rock long la tsa nana yong hita khala ki charo no ta mosana mayo ko na abina hatsaba long la tsa hap cho re ko ko da tsa hap cho still ki charo ko long la tsa na arabam hotam no cho ta mosana hatsala tsa chame cho tu cha cho no Israel na Allah complain murmuring sa de Mosa sa nizar sa cho za kamdio abi sa hatsaba rilung chero ba be kya ko cha ko sa no sa na mate cho hatsana abina sirang bana speak on the rock chokli he struck on the rock yet there was a water no doubt sirang bana kile choko mara ta hatsala sirang ba yo cho mangi cho tu cha cho na and one narrative you ke katula la sirang bana yo cho hasala la kham cho katudela sirang bana kham no using ma ta abina cho no using cho command the rock to flow the streams of water cha chokali abina command ma choko na singina za hap cho mara heda de za kile charogo khali hasala cha sirang ba nyam no nguchi cho isana ure amai chinedi hila isana lesson khatu khodengi chenang hila struck the first was to struck hap ranu by the lung at the Christa isana hila azing na Deuteronomy chapter 32 verse 4 la chona ile he is the rock his work is perfect kona trana ile abitsa long ko abinguchitsa khatang athoche shita perfect Deuteronomy chapter 34 verse 4 Deuteronomy chapter 32 verse 4 la kala tizana ile he is the rock abitsa long kona adisa matoza Deuteronomy chapter 32 verse 18 la tarike la yole Israelites are warned Israelites are warned do not forget the rock Israel did a warning ka to chore narana lungza manachano isana ko de asi azinda chola isana ko de runa mati shidi makeba thange ama mati shidi thange ara makeba maya makeba manga chaki kala chisuna yocho lung micha chaba kutsa ko de sa fana matino ta lipili la chaba kutsa la kalupe no ta lung micha chaba ku abena yona lele chisuna matoza adesa mati shidi tretero ara tareke la yona lele I will build my church on this rock ina hiba lung micha ilitro chageno chisuna yocho ase ahia zinda cholasa long cha Krista tsirangba ase zinda cholasa long cha Krista ko hatsaba Israel de hiba lungla mosa de ham struck on the rock but the first struck second speak ko struck first struck sabaza tuning down ho troning down ho ba ning dan struck sa jo ba re ho tham so no ba ki ti no ba ning dan hatsba lung cha za hap no ba re ko hatsba hap ke sho tu ki za chero no ba re at the symbolize the day will come kalacha Krista ham ke no ko hatsba ham ba ham ke ba da tu ma ta hap ke no ba re abi chung cha no ba abi agony abi yo fala hap ke no ba abi chung cha na shatrina Krista kalacha hamke nung bayo symbolize hap nung ba re nitsarana Roman sapaina hap nung ba macha machoke chanung ba hasabayo symbol Krista hapke nung ba re ta anya piuli tsala Krista kalacha makatono the second time Krista kalacha makatono ko hatsana mosa de second time tsala abide yocho speak on the rock not to struck
Hatse ko na hila listen isa na ko de ngichong hila listen isa dina. Hiba album je is a connection ho cho kuna. Hiba album je ho tam so no kuna. Nguchi choba ko tiki choba. Ko atazakadu Christian hero choba re tsiram bana. Hatse na first la struck sabatala Christa kalacha nanindang ko ininda hapnumba. Abishatri numba, Abisha hapke jokuna, Isaiah shitila yose. You have been healed by his stripe. Kalacha hapke ba Abisha hapke jokuna na akang bangono. Krista sidi shakato jokuna, tre jokuna, isa kamchono, isa akang bangono, isa amangila la nichina, isa akamcholangono. The first crucifixion of Jesus Christ. Hatsabata hapke numba re hap numba. The second Latin is an accord at Tiumado. Christa Anibule Kalaja Tahamge. Zakataba Hamgeno. Hatsa Nanago Ina. Kode Zirama Yocho Maniro. Kode Zirama Nyamna Tigero. Kode Zirama Matamanero. Kode Malamashiro. Kode Zirama Nyamna Isana Wuchiro. Hatsa Christa Kalacha Anibule Hamke Choro Dure. Hatsidade nanakode Krista kalacha anyipo hamkero hatsidade nak account na kukila tsaramator bamara Mosa Aaron hatsaba yocho manyi chokuna hatsaba tike chokuna Mosa Aaron kanan limila anya chimatrancho mazatu chokode kyona tuno tsiramana Mosa de yocho speak on the rock not to struck but the Moses struck on the rock hatsakuna hiba tsara hiba anya kyansa hiba matochoba isana ngure hatse gona amechinidi Krista kalacha anyibu isana mahamge no kode nana tsiramba kalacha anyibu hamge nako iyo sayin kuna isa malama shisho kuna isana tsiramba nyamcho kuna isana tsiramba chinde amatsangu chicho kuna hatse baza Krista anyibu kalacha hamge reno hatse za tsiramba yocho manyira katukambe reno hidade isa ninda kangayo akang le ayo isa yutina rokona mapona rokona tsirang bara akamcho manguchi bakuki ko akang katu sakala isa katu aho katu sano hila hocho kuna hatsabata marang choy kuna hitsa muchicho isana hiba azindacho kuna isana ngure you see ata Yohan tange Arab sareba tange la hidar yonalile let anyone who is thirsty come to me Karo holira yalarong ko ina serna icha yutsiro anasa tusano serna icha yutsiro they will drink of me Krista cha yutsiro za hona liba yutsiro di rono ko serna apicha yutsiro ara akanki marungi ba akanki za pono hasilanya isa akanle ayong yongno rezeno abide ala shendanalino hatsa isana azinda chokuna kana tizana ngure Yohan shadi maya arathare mayala Samaritan woman kai welda Jacob's wella ki kanu rocho hidade chisue Samaritan anya woman anya shirda kona anya choda cho isana ngono chisuna Samaritan kingude nana ikyang kichang I hole de nana ikyang jing abinyocho hibaki hila hono ta inichaba ki hila akanki streams of living water ko hibaki serna yoro arla ko de some mahono a living water is a Christian chaba Christa yo kitsala isa akangla ko asa ko kila ko de yuna ko de some mahono amay chinirdi lipo shati makebakadu ar thareta kula isa na ko de kinang Shmaile ka Hagar anya anayi makyakadula Beshiba makyakadu anayin katula anya na kililiba shingala kiliba anya Sangtam zu becho yongkang becho shingala kiliba tse yongkang becho hiba Beshiba anayin kadu sa samale hiba Beshiba anayin la isana kode zaba Beshiba anayin la nana ate dashi hatsaba Beshiba anayin kai Hagar and Ishmael anya hoba kiyang chiba makyatsa adedashi nitsara amangila male tourist na isana kode Israela wakala hasangunue hasakyona anayi makyakatu kang hajar tumpe kulang anayi bekya chengelang sa tsaba bekya sa anayi tuno nitsara denong batsa amako onong ba makyakatu rotutsa ko hatla Hagar and Ishmael anya tsa anayi katula Kimalikona anya yuna shinga kai kilia cho hatsa yongkang kona hosena hila smile trust icho
Trarabai anyadin trana ki ayuno male. Aho chona anya akangatla kutinong ba suro katula. Anya trana lide. Hiba Hagar atwa katuna. Atsura kadu aho chona sanoba za mako tinchona. Abinay ba tsura yo bachakona abina magyakat abiwakona. Trana. Hilankola Ishmael trarama. Hilankola Hagar trarama. Anya tulna sama taki ho chokunere. Hatsaba ki hojo kuna ki ayun umali tran yade tsiramana Hagare na tsura Ishmael tracho in yuchiko na khandrong wang hatsala ki khachi yon yode kode izba Hagar na khandrucho anya bede ki khali chore ki gonga dilicho go hasila anya shinga jana keche gona ki yona ki lihi gona ma to za anya shijina si chore amai chinedi yusiri artro akang ki isa kukila isa akang la isa pede pona lile khali hetsa hosina nana ko ina ko de anmanati makantruna hatsaba aho chona isa kuki ko akang chungchan bare isa kuki ko akang hatsaba aho chona isa kuki ko akang chungchana dide Kada Ishmael Hagar anya kimangu chocho kuna Hosena asanu sa suro kadu matone Tsiraba chide anya trana kamatyo Hagar na tsiraba na one day ina nyamo kadu Hagar Abraham Hagar anya Sarah anya pejapa itiyade Nana ide wang tali wang ko malanchin ko wang ko na yocho ena na yocho ni chomarang tsiraba chanyela ija itsura ni ija kadano hosera mado ko na kamado trana tsiraba te tankitana ya ko tsano hatsaba bekala hiba atwa khadu hiba Hagar jana anya bede na te bede ki akang kili chokole anya na mangu checho trana licho Tatsirang bana ko de abinate kandu chichona hasade akang kitsangu choruza amai chinede yusiri tron akang ki isape de pona tangchina lile khali a living water streams of living waters of flows hana tangchina lile khali isa amanate makantu chokuna nyamo maku hosena tu isa akang lina ro baire hatsa ko na amai chinede Jesu Christa na khala cha I hole ko yo bahitsa Jesu Yehovah hitsa it may not be a real water kimatano sokole tano sokole da kode anala kode tina hiba hova hitsa la Jesus thirsts for the lost soul Jesu Christa anna chali ba anna ni na hocho ba mara abina tincha jade kala chana hamke ba tincha jade limila liba utility abikyo ba triba pamna abinyam na amani ayura khatu chapali ba gute Chrisana abiyo yucheba kiba magona the lost soul channel ba anna the tunra channel chogona ayatsira ba ikadano I hosele hiri anna channel ba hiri abamsa Ina watsirang ichana isana abikyo na triba hina isa nyamna isa mamate ko na liba kanyang kashimala machina limi shutsa yo hotram na tsana tsuna yaba hirita tsiramba ikhala cha hamke jo isha tri jo kuna isa bakali ro cho kuna hiba mayuritita a living water a streams of living waters ma toza hitsana podu pona leno mayurda pamatsala yungno ko hotram no hataba along tila yutsi Chrisana hatsaba anmana api a thirst for the lost soul. Christa yo hoba za hatsano mara. Ta isa yo ahoba za tutsano. Isa yo thirst to tutsano baliro. Our thirst to we need to thirst for Christ. Christa za isa na hatsaba za hono tatale. Christa tsirang ba yo hono tatale. Tsirang bara amay hono tatale. Tsirang bara achoma hono tatale. Sana sarukukina. Tsirang ba ala horo. Tsirang ba Christa za horo. Christa za hosoro. Tsirang ba yu za hosoro. Tsirang ba yu kinye makilang. Nala kinye alado kinye no. Alado kinye no. Shomla se kino. Ato se kino. Tsirang ba yu za hoto hora bare.
The living water, streams of living water will flow in your heart, in your family. The kukina kangla. Hazaba akang kina tungzo puyo no marang. Sarana tirang bara amezo hotu horo. Sarana tirang bara achoma zo hotu horo. Hatidane tirang bara ame achoma zo the kukila na kangla. Hatin yamumako puyo no marang. Sarana hazaba puyo soro. Ko des mahono. The living water. You see ata Johan Shati Maya Arate the Kulayo Churduza. As streams of living water will flow in your heart, in your family. Na kukina kangla. Hazaba zo puyo chete na ko des mahono. Ko sirang bade yamumako shanta na akang lino wano. Karo alon yam no ko amuano ame chenerdi. Hila Thomas Aquinas kona inang atibala si yoko tano. Thomas Aquinas, scholars of philosophers. Abize Italian Dominican la rochoba. Philosophers ko abize theologian. Akia mate ama la kira. Tsiramba yura asona kira. Others are philosophy kira. Hasa atora katuna abinidayocho. Lord, you have created vacuum in my life. Until you fill me, I won't satisfied. Tsiramba nana iyakang la ating kadu triko. Ko hatsabata nana ikang maching chachashi. In a ko there's a long mahono. Thomas Aquinas na yocho. Hatsaba vacuum ating hoba. Ha thirst katu isa akang la lile. Ko hatsaba thirsty akang vacuum ating katulatsa. Nyamo maku isa ngizartina. Hatsaba hotam no shulam karna limi kutsi no hotam no rodutsa. Limi kutsi. Go hatsana hotam no rodutlamre. But it will never quench your thirst. Thomas Aquinas ni yochubata. Nizara don't name and fame young chirabire. Ning se ning kuna hatsana hotam no rodutsa. They try to fill that vacuum by name and fame. Makap tira. But it will never quench the thirst. Ko this hatsala na mahotam no. But Thomas Aquinas says, Lord, until you fill me, I won't satisfied. Apatong ba? Nana hatsaba vacuum ating la iho na liba hilatsa. Nana maching chakala. Apatong ba iko de se hila ilong mahonoe. Tsiramba hatsaba ating la. Tsiramba nana ikang feel chajang nana chinjang. Kode nana chinjaranang ina hatsala I hotam no ilong sano ko yo chordusa. Amay chinerdi la ipam na liri utility yuwa utility. Kara tusa na ho na lira mao. Na kutsi la, na nilila, na nise ninkung la. Kutsi mapa mayo na matina yang chiba puchiba la. Tsiramba kya peke amachu chichiba la. Tangkita na nula peke amachu chichiba la. Amabaroko na tsiramba mama pachiba la. Na iko I shutala tu na hatsala hotam no yang china mapa matina liba utility ko kuki kara lira mao. Amay chinerdi. Nana nyamo ma ku hatsala feel tanomba. Hatsala ba vacuum ating la na ba kailiro hatsala nana hotam sonomba nyamo makulang baba na nana hatsala zatu ngesala kanyesala nana chinsono makam nyesala it will never be filled. Ko desa hatsaba machino Thomas Aquinas niyocho until you fill me I will never be satisfied. Isa Thomas Aquinas niyocho tsiramba nana iba na yun na imachin chashi tsiramba amay na imachin chashi tsiramba ina hotu hono kona tsiramba nayo akang ki the living waters iyakang la nana poyoso hidade tsiramba ina tsila hotam no ko yocho duza hila pam na lira utility sa pamna Krista kalacha hamke kona chongcha na api hamke ba za tunga sa mano isa manyingang api hamke chono nana ko ina tuchano sa malena ta isa ho ba za limi kutsini na mahono limi shutani na mahono da Krista ni na hono Krista tsiramba yuni na ho kala tsiramba na yusia za Johan Shatimaya aratre tro tingi tre to kulayo choduza a living water will flow na akangla na kukila hatsaba akang kinatongza marunye ba kinatongza poyo de na kukiko isa akang katu alonyam no hila yang chaba Solomon yang chaba na tsiramba ikuti tetale ini se ni won tetale ko mayo that tsiramba I just need a wisdom I lamlong tetale de tsiramba along with the wisdom tsiramba yang lisa chacho along with the wisdom tsiramba na kuti chacho
love choza siramana a package kataba Solomon yang sabang ngaji cheko kode nana ko ina hataba hobala Krista batdo nana kode kana kankina tumpo yo chakala hatla tinza kusa selilena hatla akyang baselilena hatla kuti selilena hatla love choza zelena akang kina tung la love choza zeleno amai chenedi rong isa hobata Krista hono isa hobata Sirangba yuto hono, sarakuki sarakana hiba hobata kesoro arani na amwano isa nan simano isa bam na simano. Jesus paid it all. Amazingly, chanya hila. Christ na ihole bata naninta ko ininta. Chana liba an naninta. He was thirst for the lost soul. Today, chanya na tuhoro. Kristana amakana abitidi shak trainer kalaja hamge go mara. Net go I tuhoro. Hatsa peja kona limikuti niseni kuna horror ma. Amachinity. Na hitsala izla ho kolikala. Anna se kanono chitale. Hagar and Ishmael na until unless the spiritual eyes was not say makantroide mangucho mato ta not say kantrode anyan akan ki ngucho rut not say kandi the career de ma tsramba te yono tsramba ne yan not say kantrocho ko hansa ba living water to ikukui e kala poyo so chenya hila tsramba te yono amachinity na ki ho tu ho ba ki yung yara mau karatus ta akang ki kai yung ro sen la mo no ho tam nung ko hatsa ki za shang yang chi ma chang na tsira ba de ya tsira ba tu kyang la na kala cha ham ke chore changye dina ade dina ina na tu ho no ko na ki tu yo no na akang ki iku ki la ye kan la po yo so ko na ma chona ta ke na za sho no an za sho ki sa no ma chana ta ke na kere Hallelujah, can't you